уровне. Это всегда вопрос мало распознаваемый с начала. Нет, но если принять во внимание, что параллельно с этим у вас в жизни был спектакль, один из главных спектаклей 20 века нашей страны, это, конечно, «Братья и сестры», это спектакль, где у вас была роль, там не было текста, там было все что угодно, и мычание, и кряхтение, и всхлипывание, но то, как вы это делали, заставило Питера Брука сказать, что, в общем, это одна из вершин актерского мастерства. Было ведь такое? Насчет Брука, да, мне сказали, и даже в журнале «Интервью» эта фраза есть. Я попросил Катю Боярскую, которая делала этот материал, уточнить, потому что сам я с Питером Бруком, с ним общался мой сын на гастролях, Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аиашьаратә республика аҭаара. Ихыркәшоуп Аԥсны аделегациа Ҟарачы-Черкесиа аҟазаара. Ахала напхгараҭара аусбарҭақәа рахь адепутатразы акандидатцәа ықәзыргыло агәыԥқәа ашәҟәы рҭаҩра мҩаԥысуеит. Февраль андуи ианмаҷуи, иазгәазҭода зымшира ԥшьышықәса рахьтә знык? Ҟарачы-Черкесиатәи Ареспубликаҿы хымштәи русутә визит хдыркәшеит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба напхгара зиҭоз аԥсуа делегациа. Уи иалан Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культура аҭынха ахьчареи рзы аминистр Ельвира Арсалиа, аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Владимир Зантариа, аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Алиас Аҩӡба. Аделегациа ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз аиԥыларақәа ртәы Алиас Қәарсаиа инҵамҭаҿы. Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммед Кьылба анапхгара зиҭоз Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика иаҭааз аԥсуа делегациа иалан Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәеи рыхьчара рзы аминистр Ельвира Арсалиа, аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Владимир Зантариа, аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Алиас Аҩӡба. Аделегациа иалаз бзиала шәаабеит ҳәа, традициала ишаԥу еиԥш, рчеиџьыка рнапы еиқәыргыланы ирԥылеит Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликеи Ставропольтәи атәылаҿацәеи рҳәааҿы. Аделегациа аусутә ныҟәара хацыркын Ҟарачы-Черкесктәи аиҳабыра рхантәаҩы Руслан Казаноков иԥыларала. Асасцәа аԥсшәа раҳәо Руслан Казаноков иҳәеит Аԥсни Ҟарачы-Черкески ирыбжьоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа есааира рыҽшдырҭбаауа. Уи ҳара ҳзы гәахәара дууп ҳәа азгәеиҭеит иара. Аделегациа ахаҭарнакцәеи аԥшәмацәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа аламырхәӡакәа. Уи анхыркәшаха ашьҭахь, Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика акультура аминистрраҿы имҩаԥган апресс-конференциа. Ҩ-республикак ркультура аминистррақәа рнапхгаҩцәа Ельвира Арсалиеи Мадина Гоговеи, иара убас Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Зантариеи ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу ашықәс ианвар мзазы Мадина Гогова дызлаз Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аҟынтәи аделегациа усутә визитла Аԥсны иааны ишыҟаз. Усҟан имҩаԥгаз Аԥсны аиҳабыреи аделегациа ахаҭарнакцәеи реиԥыларақәа раан ирылацәажәан ҩганктәи аусзеицура азҵаарақәа. Уажәтәи аиԥыларақәа раангьы урҭ азҵаарақәа еиҭашьҭыхын. Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черкесск рыҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны иаҭааит Абазатәи араион ақыҭа Ԥсыж. Ари аул аҟны Ҟарачы-Черкесск зегь реиҳа ирацәаны абаза хылҵшьҭрақәа нхоит. Иааидкылан иуҳәозар, ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 10 000-ҩык иреиҳауп. Аделегациа ахаҭарнакцәа мҩахыҵит уажәы ааигәа ахархәаразы ирыҭаз аспорттә комплекс ахь. Арахь есыҽны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла аҽазыҟаҵаразы иныҟәоит 300-ҩык иреиҳаны ақыҭа хәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп Ԥсыжә уаанӡа аиԥш зеиԥшу акомплекс шыҟамыз. Иара аргылан Ҟарачы-Черкесск ахада аспорт арҿиаразы имҩаԥиго апрограммала. Ари аҭыԥ аҿы Аԥснытәи аделегациа дрыԥылеит Абазатәи амуниципалтә раион аиҳабы Муҳаџьыр Ниров. Аицәажәараан Муҳаџьыр Ниров иҳәеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ари араион аҿы аҭагылазаашьа аҽшаԥсахыз, араҟа инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира ишазҳауа. Асасцәеи аԥшәмацәеи еицны ирҭааит ахәыҷбаҳчақәа ҩба. Аруак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мышқәак раԥхьа ихыркәшан, ахәыҷбаҳча иаарласны иаадыртуеит. Аҩбатәи акәзар, уигьы ҿыц еиҭашьақәыргылоуп, аха уи аус ауеит, уажәазы уахь иныҟәоит 70-ҩык ахәыҷқәа. Аделегациа аҭааит Ԥсыжтәи абжьаратә ҵараиурҭагьы. Иара абри амш аҽны асасцәа ҭааит Карачаевск ақалақь. Ашәҭқәа шьҭаҵан 1943 шықәсазы ахҵәара иақәшәаз абаза жәлар рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Асасцәа идырбан Архызтәи аӡынтәи акурорт. Ари акурорт Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика абиуџьет шьақәзыргыло аобиект хадақәа ируакуп. Иара аӡын аамҭазы иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп. Аԥхын акәзар, ари аҭыԥ еиҳаракгьы рхы иадырхәоит еиуеиԥшым аиԥыларақәеи анаукатә-ҭҵааратә конференциақәеи рымҩаԥгарақәа рзы. Аԥсуа делегациа ахаҭарнакцәа ирбаз даара иргәаԥхеит. Иазгәарҭеит ас еиԥш акурортқәа реиҿкааразы ҳтәылаҿгьы аԥсабаратә лшарақәа шмаҷым. Аделегациа Ҟарачы-Черкесск рыҟазаара аҵыхәтәантәи амш азы ирыҭаз ааԥхьара инақәыршәаны рхы аладырхәит акапиталтә ремонт ашьҭахь зышәқәа еиҭаазыртыз асахьаҭыхратә галереиа аартра. Ари ацеремониа далахәын Ҟарачы-Черкесск ахада Рашид Темрезов. Агалереиа аартра аҽны аҭааҩцәа рзы ицәыргақәҵан Кавказ алегендақәа ртемала инагӡаз 63 ҿыханҵа. Иқәгылаз аиҳабыра рхаҭарнакцәеи ареспублика ахадеи инаҵшьны иазгәарҭеит арҭ амшқәа рзы исасцәаны ишырҭоу аиашьаратә ҳәынҭқарра аҟынтәи аделегациа. Агалереиа аартраҿы ажәа змаз Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистр Ельвира Арсалиа иҭабуп лҳәеит ирыҭаз агәцаракреи адкылареи рзы. Лара иазгәалҭеит агәра ганы дшыҟоу ҩганктәи аусеицуразы иҟоу агәҭакқәа зегьы алҵшәа бзиақәа шаарго. Абас ала ихыркәшан Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черкесктәи ареспубликаҿы русутә визит. Аԥсуа делегациа амҩахь инаскьаго аԥшәмацәа иазгәарҭон ас еиԥш аиԥыларақәа еснагь ишреигәырӷьо, адгыларагьы шрырҭо. Убри аан иҳәан Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи ареспубликеи реиашьаратә еизыҟазаашьақәа рҭоурых ажәытәра иагәылсны ишаауа. Аделегациа ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, имҩаԥгаз аиԥыларақәа рҿы излацәажәаз азҵаарақәа хара имгакәа аус рыдулара иалагоит. Аусеицура мҩаԥысуеит мҽхакы ҭбаала еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Алиас Корсаиа, Роберт Ламиа, Ҟарачы-Черкесск, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черкесиа рыҟазаара иазку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Апрель 3 рзы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы, Гал араион ада, имҩаԥысраны иҟоуп ақалақьтә еизарақәа рхьалхрақәа. Март 23 рзы ихацыркын адепутат рахь акандидатцәа рзы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагалара. Уи апроцесс шымҩаԥысуа еилыркаауан иахьа ҳкорреспондентцәа. Аҟәа ақалақь алхратә комиссиаҿы февраль 29 рзы ашәҟәы иҭагалоуп адепутат рахь акандидатцәа рзы 29-тәи аԥшьгаратә гәыԥ. 60-ҩык рнапы зҵарҩыз абӷьыцқәа иманы алхратә комиссиахь дааит аԥшьгаратә гәыԥ анапхгаҩы. Анаҩс акандидат иҩыроуп арзаҳал, дшақәшаҳаҭхо алхрахь ихы ақәыргылара, автобиографиа. Аԥшьгаратә гәыԥқәа иааргаз анапаҵаҩрақәеи акандидатцәа идырбаз аинформациеи ангәарҭалак ашьҭахь, март 14 инаркны 23-нӡа адепутат рахь кандидатцәас ашәҟәы иҭаргалоит. Аҭыԥантәи алхрақәа рзакәан иалагало аиҭакрақәа инарықәыршәаны, адепутат рахь акандидат аусӡбара имамзароуп. Насгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа шидимкыло азы агәаҭара дахысроуп. Ареспубликатә наркологиатә хәышәтәырҭа алабораториаҿы атест иахысхьеит 15-ҩык. Атестқәа иҟаҳҵеит. Аҭак, зегьы рҭакқәа ибзиан, ирымаӡамызт, анаркотик иалаӡам рорганизм. Аха знык иҟалахьан убри еиԥш аинцидент, иҭахымхеит тест ахысра. Асправкагьы ҳамҭеит. Уажәтәи алхрақәа ирылагало аиҭакрақәа иреиуоуп иара убас адепутат рахь акандидатцәа рықәра. 25 шықәса иреиҵаны ирхыҵуазар, рықәыргылара азин ыҟаӡам. Зынӡа Аҟәа иахьаҵанакуа иҟоуп алхратә ҭыԥқәа 26. Аҳҭнықалақь аҿы абжьаҭара зылшо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 40 000-ҩык иреиҳауп. Алхратә комиссиаҿы изларҳәаз ала, иҟоуп алхырҭатә ҭыԥк аҿы ҩыџьа-хҩы акандидатцәа ахьықәгыло. 16-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит хәҩык рҟынӡа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭтә акзаара аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Ареспубликатә коммунисттә партиа, аполитикатә партиа Аԥсны акзаара, Аԥсны аекономика аҿиаразы апартиа, Аԥсны жәлар рпартиа, Афганистан аибашьра аветеранцәа рхеидкыла, Жәларбжьаратәи аусеицуратә фонд рнапхгаҩцәа. Аиқәшаҳаҭра знапы аҵазҩыз аиҿкаарақәа хықәкы хадас иқәдыргылоит жәлар ракзаара алыршареи амилаҭқәа ринтересқәа рыхьчареи, иахьатәи акризис алҵразы аполитикатәи, аекономикатәи хырхарҭақәа рыла ишьақәгылоу ахеилак аԥҵара. Ари аилак иалаларц рылшоит уи азы агәаҳәара змоу егьырҭ атәыла аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи. Ус иамоу абри иахьатәи аиқәшәара ажәлар реидкылароуп. Ажәлар ргәы ԥҵәеит, ргәы ԥҵәеит, аилыхра ани ани дитәуп, ари ари дитәуп, ари ари дидгылоуп, ари ари дидгылоуп, абарҭқәа зегь ҳаарҟәыҵны, Аԥсны аҳәынҭқарра аргыларахь ҳхы ҳархароуп, аекономика шьҭаҳхроуп, ажәлар зегь иахьа изызгәыкуа акоуп, аидгылара. Убри ҳагуп маҷк, убри ауп иахьатәи ҳаиԥылара зызкыз. Аполитикатә партиа Аԥсны жәлар ракзаара ииашам ҳәа иаԥхьаӡоит Гал араион иқәынхо ауааԥсыра рыстатус иазкны апартиа амцахара ааигәа иҟанаҵаз аҳәамҭа. Абри атәы азгәаҭоуп Аԥсны жәлар ракзаара иахьыҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Уаҟа ахәҭакахьала иазгәаҭоуп Гал араион иқәынхо ауаа апаспортқәа рыҭара азҵаара ахҵәацәа рырхынҳәразы ԥшьганктәи аиқәшаҳаҭра иақәшәозар ауп ҳәа апартиа амцахара иқәнаргыло азҵаара. Ҳреспублика иахьаҵанакуа Гал араионгьы убрахь иналаҵаны, Аԥсны аиурисдикциа мап ацәкра шакәу иаанаго. Уи иара убасгьы ҳтәыла асуверенитеттә атерриториалтә акзаареи рыцәшәаарахьы икылнагоит ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Апартиа Аԥсны жәлар ракзаара иаԥхьаӡоит ари азҵаара аӡбара иазнеитәуп ҳәа ҳтәылаҿы амч змоу азакәанқәа рхархәарала. Аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра Аԥсны рыҟазаара азин ԥшьаҭазы азакәанқәагьы урҭ раԥхьа инаргыланы. Хәҩык ажурналистцәа иранашьоуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла апремиақәа. 2015 шықәса рзы амассатә информациа ахархәагақәа ирылаҳәаз аконкурс изкын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Уи иахьӡын «Иԥсҭазаара зегьы ижәлар ирзикит». Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари аконкурс амҩаԥгара уажәшьҭа итрадициахеит, иара рыларҳәоит есышықәса, аха атемақәа рҽырыԥсахуеит. Алауреатцәа апремиақәа ранашьараҿы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Владимир Қапба иазгәеиҭеит, аконкурс иалахәыз аматериалқәа рхыԥхьаӡара шырацәамыз, сынтәа зынӡа иаарышьҭыз 10 роуп. Убри аан иара иҳәеит араионтә кьыԥхьтә ҭыжьымҭақәа рҟынтә ари аконкурс азы апубликациақәа шазырхиамыз. Аконкурс ахь иаарышьҭит 10-усумҭак. Еиуеиԥшымыз авторцәа ртәқәа. Убарҭ рахьынтә иахьа ишыжәбо еиԥш, аԥхьахәқәа зыҩыз хәҩык роуп. Уи зыӡбо аконкурс ажиури роуп. Ҳара ажурналистцәа реидгыла анапхгара уахь ус ҳамаӡам. Дара илатәаны рхантәаҩы далырхуеит, аматериалқәа ирыԥхьоит, ахәшьара арҭоит иақәнаго. Сгәы иаанагоит, иахьатәи аҟынгьы ишахәҭаз еиԥш ахәшьара уаҩ игәы имыхькәа ус иҟаҵоуп ҳәа. 2015 шықәса, Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада ишықәсны иахьрылаҳәаз инамаданы, ажурналистцәа реидгыла ахеилак имҩаԥнагеит аконкурс, уи «Иԥсҭазаара зегьы ижәлар ирызкын» атемала. Аконкурс аихшьаалақәа рыла Аԥсны еиқәзырхаз «Сара дшыздыруаз» захьӡу агазеҭ Аԥсны ианылаз астатиазы уи автор Боча Аџьынџьал ианашьан актәи аҭыԥ. Алауреат апремиа аиурахь дзымааӡеит игәамбзиара иахҟьаны. Аҩбатәи аҭыԥ еиҩыршеит «Простота и величие, и величие в простоте» захьӡыз агазеҭ Республика Абхазиа ианылаз Лилиана Иаковлева лыстатиеи, агазеҭ «Амш ҿыц» ианылаз Владислав Арӡынба изкыз Гәыгәыца Џьыкырба лматериалқәа рцикли. Ахԥатәи аҭыԥ агеит аԥсуа телехәаԥшрала идырбаз ажурналист Емма Хоџьаа лдырраҭара «Иалкаау». Ахԥатәи аҭыԥ иара убасгьы ианашьан агазеҭ Аԥсны ианылаз «Аамҭа иазымдыруа ахаҿсахьа» захьӡу Дмитри Быҭәба истатиа. Апремиа алауреатцәа рнапаҿы ирыҭан адипломқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Ажурналистцәа рықәгыларақәа рҿы ирҳәеит Владислав Арӡынба итема иҭамбаӡо ӡыхьны ишыҟоу, акыр ишыуадаҩу уи изкны аҩра. Арӡынба дыҭҵааӡан, аҿыхәмаӡан дыҭҵааӡан, иара иԥсабара адиапазон ахьынӡаҟоу, ифилософиа ахьынӡаҟоу, ухы инаркны аҵыхәанӡа макьана дыҭҵааӡан. Уи нас Гена Аламиа-иԥа ҭыԥ дырхиеит, егьихьеит, аха уи нас еиҭах ишырзакит, еиҭахгьы абри политика ауп иҳаизыдҳәалоу, аполитикатә ԥсҭазаара. Ну, иаԥхьа уи наҟ-наҟ иҟаҵатәу усуп. Ажурналистцәа реидгылаҿы ишазгәарҭаз ала, иаарласны ирылаҳәахоит 2016 шықәса рзтәи аконкурс атемагьы. Уи рхы аладырхәырц рылшоит ашколқәа иаҵанакуа инадыркны аиҳабыратә абиԥарақәа рхаҭарнакцәа рҟынӡа. Иҳамоуп араион газеҭқәа, иҳамоуп егьыс иҳәынҭқарратәым акьыԥхьымҭақәа ҳамоуп. Ари ҳконкурс иаанагаӡом аҳәынҭқарратә мацара, мамоу, ари дарбанзаалакгьы астудент иркны аҵарауаҩ иҟынӡа зегьы ахалархәра азин рымоуп. Уи ԥыхьатәи ашықәсқәа ус иҟан. Сынтәа абра хәыҷык рыҽхаргеит, атема иацәшәаны акәу, иацәыԥхашьаны акәу, сыздыруам изрыхьыз, аха сынтәа иаҳа имаҷны рхы аладырхәит, мамзар 15, 20-ҩык рҟынӡа аусумҭақәа анҳзааргоз ыҟан. Апремиа алауреатцәа иранаршьо аԥаратә ҳамҭақәа есышықәса еиҳахоит, сынтәатәи аконкурс афонд ишьақәнаргылеит 70 нызқь мааҭ. Елана Лашәриа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьатәи амш, февраль 29, ԥшьышықәса рахь знык ауп ианақәшәо. Абри амш азы еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп. Ҳара ҳҿы ари арыцхә ишазыҟоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Високосна ҳәа изышьҭоу ашықәс ԥшьышықәса рахьтә знык иҟалоит. Усҟан февраль мза абжьааԥны аиҳа мышкала еиҳауп. Ари амш алагалан амзаареи амреи ахырхарҭа реиқәымшәара иабзоураны. Ииашаны, адгьыл амра иакәшоит 365 мши ф-сааҭки инарзынаԥшуа. Арҭ асааҭқәа зегьы еилаҵаны иалҵуеит имыцхәу мшык, уи февраль 29 ауп. Иҟоуп агәаанагара, ари амш иҽеим ахҭысқәа ираамҭоуп ҳәа. Раиса Ажьыԥҳа лзы уи акгьы аанагом, иахьа лара илымшироуп. Раиса Аԥсуа радиоҿы абжьарежиссиорс аус луеит. Лымшира ԥшьышықәса рахь знык иахьыҟоу дахгәамҵуам, илҳәоит уи иаҳа инарҭбааны ишазгәалҭо. Февраль 28 рзоуп еснагь изызгәасҭо, аха са 29 ианақәшәо, уи иаҳагьы еиҵыхны игәырӷьараны иҟаҳҵоит, избанзар 29 рзоуп сара саницәаз амш. Раиса леиԥш, февраль 29 рзы ииз абжьааԥны рымшира азгәарҭоит февраль 28, мамзаргьы март 1 азы. Аха рхаҭара ишьақәзыргыло ашәҟәаҿы ианизҵәҟьа амш адырбоит. Ус ҟарҵоит ари амш азы Аҟәатәи ахшара аиурҭаҿы ииз амаалықьцәа рҭаацәарагьы. Аҳақьым Лиана Ҭышәԥҳа лажәақәа рыла, февраль 29 рзы шьыбжьонынӡа араҟа иеихьан ҩыџьа арԥарцәа. Урҭ ргәы бзиоуп, ранацәа рааигәа иҟоуп. Лаура Лакоба лхәыҷы амш ҷыдазы дахьиз акы аҵаны илбом. Ԥшьышықәса рахь знык лымкаала иазгәаҳҭалоит, лҳәеит лара. Февраль 29 ааԥын ааира ҽнак иархарит, аха уи азы аӡәгьы гәыбӷан аиҭом, уеизгьы ԥшьышықәса рахь знык иҟоу амш егьырҭ амшқәа реиԥш имҩасуеит. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәзыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжьактәи азбжазы анырра анаҭоит Аладантәи иаауа аҳауа ԥхарра. Уи иабзоураны аҳауа аҭагылазаашьа ҭышәынтәалазаауеит. Маҷк аԥҭақәа хылоит, ақәа леиҵом. Аҳауа ԥхарра ҽынла 25 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аха амчыбжь аҩбатәи азбжа инаркны амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит. Избан акәзар, анырра анаҭоит адгьылбжьаратә мшын аҟынтә иаауа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны аҳауа ԥхарра лаҟәхоит, ақәа леиуеит. Уаҵәы маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 12, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 25 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхарра уахынла 12, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Арҭ амшқәа рзы иԥхаррахоит, уаҵәы аҳауа ԥхарра ҽынла 24 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 10 градуск ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25, 65 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа. Абаӷырқәа гәыԥ-гәыԥла иԥыруазар, ааԥын амшқәа ҭышәынтәалазаауеит, аҳауа ԥхаррагь ҳаракхоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәзеиӷьасшьоит алахҿыхра. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.